Diphu Govt College along ta International Yoga Day katalondun. Pini niphai 21 arni International Yoga Day along pachetondunsi Diphu Govt College along ta Diphu Govt College Student Union Society lapen NCC Diphu Govt College Branch atum pen chepatirpi ponsi Yoga Day katalondun. Bangso katalon pon along Yoga Master Bishnu Prakash, Kadambini Terangpi atum pensi yoga keklem japon lapen bang 100 sose atum chetongdunsi mesen pen pachun pon. Yoga klem lote e-ok epran me-i lapen yoga ke-ove kimi atum chot kali, sarpi sarpo atum ta klem me, athe yoga klem lote sorep sorup ta meji lapen kamatha ajakong ta theji. Lasonsi Diphu Govt College along ta chiklo ejon along nithom ke yoga keklem ponji aphan apor pethik ponpo pusi Diphu Govt College Student Union Society a GS Tirim Ingti pen nangthan pachinidun. Diphu pen Edwinson Hanse report, Malong News. Aphrangsi ladak nanglitum Malong News 24x7 a media party atum dak nelitum college along nangkahumri pachoro-iklo. Lo pini ke 21st June lake International Day of Yoga pusi dak nelitum Govt College ahin kan sitame talondun ma, celebration dunlo, celebrate dunlo. Lasi pini abangke la NCC dak Govt College NCC unit pen dak nelitum Students Union lapen students atum an chingrumpet pensi pini ke laso arni abangke talondun-iklo. Laso phurkimo langdamlo pute lake ilitum non charibom Prime Minister, manpeng kedo Prime Minister si United Nations General Assembly la 2014 arni si latum propose dunlo mati di, amatsi atengsi United Nations atum ta kroilo, amatsi next 2015 pen abangke 21st June arni abangke la International Day of Yoga ahok pensi aningkanvang ta pining an abangke ingdeng nerkep anlo si laso arni pachetongdun pen nelitum ahin, Govt College ahin pen sitame laso arni ketalondunlo. Laso abangke nelitum mane Govt College Union body ahin pen kachiningridun kangtung abangke di non ove kimi atum aphan sitame la yoga abangke mane apor en-e mati. Jongsi sitame 45 minutes ba bisi bisi sitame benefits do-ik. Itum lake spiritual lapen mental pen physical practice mati di la mane ok aphan tame isen. Anparke students la youth atum ke sonlo stress pikpik mati, lasi lahai yoga klemlo pulote labangke e-ok aphan ta mepo plus mental ta physical ta mepo. Pen la arta do atum aphan abangke arta do-o, sarpi sarbura lahai atum abang ta yoga abang klem versi me athe a benefits do, sorep sorup haihui pen tame e-ok arlo keso, ko-an ma pharo suri keso ta la yoga practice ke arlo pute me lake natural lo, lake dawai en nangne pin, biji en nangne pin pensi medet tila, lasi nelitum ahin pen chiningridun kangtung, anuttin abangphu abangphi sitame yoga abang practice si keme. Nangtum ladak college along pini si klem sojima mati an kan klem pon. Nelitum abangke non ke langdamlo pute Yoga Day pu la arni si talondun chot titi mati di. Sitame nelitum abang hala yoga master lapen principal madam atum pen chingki-iklo, non abangke mane chiklo jonvang sitame lapu nithom thom ke di, mane la as a part of education system ya si non ke abangke la timetable along sitame pa-include dun-ikdet po, mane chiklo jonvang nithom thom. Laso ate practice pon-ikdet po. Yoga Day talon along bang ko-an bang chetong? Ini ke bang 100. Sangti Hidi along ta International Yoga Day mate Yoga for Harmony and Peace arni katalon pon. Number 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Sangti Hidi Higher Secondary School playground open stage along BJP Sarupathar Mandal Committee atum pen patirpi ponsi Vosik niphai 21 arni International Yoga Day ketalon pon. Pinpur me yoga keklem lake isi okpran aphan mesen pu chinidam rintisi prekjam prekjam adim along ta bangso Yoga Day talondun rinti. Athe yoga keklem pen ok arlo kedo akeso pen kejokji ajakong do lapen kaiketa okpran mesen nangji le pute yoga pen henlo kejok atovar puta ongdung cherokdok arat atum chethan rinti. Sonsi Yoga Day katalon mesen pen pachun pon. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. International Yoga Day patipon thak di than. Pini International Yoga Day katalon abang lahenlo. Ilitum okol India angkang pu kali, pirthe adang anta la International Yoga Day abangke pini arni abangke alongtin si ketalon pon ason padopon. Ilitum party ahin bisa ason ketalon pon padopon. Lasi isi abangke kadokave ok epran pen nanglok kadokave lahai aphan sitame la yoga keklem pen penang an kejok pon ason thek ponlo. Lasi nelitum BJP, Bharatiya Janata Party ahin pen sitame laso yoga keklempon ke alongtin amondol pen sitame laso keklempon padopon. Tangte nanglitum aningkanvang ta lapuson asai nangtum dengpon ma mate penang pensi pangcheng luncheng lang dak abang ke? Kali aningkanvang sitame nelitum mondol ahin pen sitame laso yoga keklempon abang ke ketalonpon padopon. Chalo bo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.